Hanyo hai salkadungma rwgui khorokjak Suman deborma Koktuma Thumnai salkadungma rwgui no mini bohokni bemar tongmani bagui kuno jaga kotulumai wngui tongmani. Omono tini nugjagui saka Koktuma Thumnai Suman deborma ano kisa Lukorok chubadi hinui. Koktuma Thumnai Suman deborma tomo kok saka khlainai di chini mampli ni bisingtwi. Jotono no khulungkha jotono no ato ano sinibai na ani sakhamya belai khe kotorma wngui klaijak tabuk bohokni bemar bisi to balogya ko prai 8 din hai tongkha tabuk belai problem o klai tongkha ambagui nong thani ang ma phaikha joto maya ganang kha ganang rok nog ano kisa subadi ang belai bipoto klai tongkha tamni hingke joto borok no saimano hamya klai khangke joto no rangri ni bepar bithi sanani doktor naijaknani belai kosto wngui tongkha yago rang khopsakano kwrwi ajina lama kwrwi fungai khe nokhor khe ajinani ma hai keba ta rang khopsakano kwrwi aboni bagui norong thanio khulumui yak juri ang khoijao ano kisa subaju khaijabadi norongni Chubamung bai ang ani saksori hamui phaima hwnkhe belai hambai yago rang kwrwi ni bagui no norong thani ang Chubamung sano but joto borok no siu ang bo hai khe samung khai hardwork khai abo ani thani ang kono line kwrwi cholina lama kwrwi abo thani no doctor naijakna bagui borok baire refer khai reka but ang ani yago rang khopsakano kwrwi abon thani nong thani sano chungbo jotoni thani no chung bui hamya rok khe chungbo tubalaio thanglaio but norok bo chung ano kisa tuba kangkhe norokni Chubamung bai ang kisa hamui phaima hwnkhe ani khao tongthokgano hinui ang norong thani abono Chubamung sanjao ta hambai jotono kisa misa khoroksa khoni khe chubawi ano hamri rok nongni hamri bai ang kaisa samung khaidama no tiprasa rong bagui odokni bagui sangmadik buino nugya nug uidama no obono chai tongnai hambai ang bisi kok saimai lengo